Borok Monok Mankha Absut Kotor Chibu Musle Hayo Hai Tuyo Jal Sotani Kasawi Faika Jalaroni Jalo A Kabangke Monokjak Borok Kotorma Kaino Chibu Manlay Belekano Melang Salaika Nani Bagi Kotum Laika Kabanga Borok Kok Mankha Box Nogorni Dur Pukur Ha Ariwo Arom Neruni Jalo Kotorma Ke Chibu Musle Kasai Femini Koktumabai Urumuru Nanglaika Amchai Amchai Lukuroni Kuki Hemanka Box Nogor at the blog Bisin Kobjanai Bagber Ponchadni Dur Pukur Amchayo Mia Horo wapi kabangma waka aboni yaklono amchai lukuro Rezaul Korim Hok Borok aromnani bagai ha ari amchayo thanglayo tai o khubba khlai tongmani jagao tuilomani bai arono aromnani bagai jal phalayo hor hopungno aro jal tonjak tongmani khung damba jorao Rezaul bidi jalno tisakeno Mankha Jalo Kwchajak Kibu Kotorma abono nugui sirik hogui kamini lukurono ringina phaika olo jal soi tubui nukha Kibu Kotorma abno Kotorma rohorjaka Box Nogor Forest Range Officer Kotorma Mani Forest Department ni adong rokhangai o Chibukno Romi Chibukha Party Thayo Gobangma Borok Kotum Laika Chibuknani bagi tei bolong beding ni bakhati sajaka o Chibuk kaham kerno tongo tei bono tabo bini bagi kaham a thayo tlangjak naiknai Korero kamu dibo Nah, begitu. Nah, ini sebelah banyak sana ada masuk ya sana main lagi.